Satana do banget ai bauda tegese adoh apa ma perkara silaima bainaman kang ana ing dalem antarane wong Sulaiman yastadilu kang amrih dalil sapa man bihi kelawan Allah alal asya'i ing atase suci-wici wa hum lan utawi man iku al muraduna pira-pira wong kang den karepake al majdzubuna kang den tarik sapa man apa utawi al majdzubuna kang den tarik kabeh ilaihi maring Allah rupane alladzina wong akeh sila alladzina hum kang utawi alladzin iku min ahli syuhudi tetep setengah saking golongan ahli musyahadah ahli nyekseni imma ibtidaan ana kalane ing dalem kawitan wa imma ba'da suluki lan ana kalane ing dalem sakwise suluk wa humul arifuna wa hum lan utawi alladzin iku al arifuna pira-pira wong kang arif fa innahum mongko sak temene al arifun utawi wa al fa innahum mongko sak temene alladzin iku la yasyaduna ora nyekseni sinten alladzin ora nyekseni khairu maulahum ing sakliyane pangerane alladzin wa yastadiluna lan amrih dalil sapa alladzin bihi kelawan Allah alal asya'i ing ngatasé suci-wici au utawi lafat au iku bimaknal wawi kelawan makna wawi yastadilu amrih dalil sapa man alaihi ing ngatasé Allah wa hum lan utawi mustadil iku al muriduna pira-pira wong kang ngarepake asalikuna kang suluk ilallahi maring Allah ta'ala lima luhur sinten Allah fahlullahi mongko utawi ahlini Allah ta'ala lima luhur sinten Allah iku ala kismaini tetep ing atase rong bagian rupane muradina wong kang den karepake wa muridina lan wong kang ngarepake wa in syi'ta lan lamun ngarepake sapa sira kulta mongko ngucap sapa sira majdzubina ing pira-pira wong kang den tarik wa hum lan utawi al majdzubuna wa hum lan utawi majdzubina iku ahlu syuhudi wong kang ahli musyahadah wong kang ahli nyawang nyekseni Allah wasalikina lan wong kang padha suluk fal muriduna mongko utawi pira-pira wong kang ngarepake wusul asalikuna kang padha suluk kabeh fi hali sulukihim ing dalem tingkah suluke murid tingkah suluke muridin iku mahjubuna den aling-alingi an rabbihim saking pangerane muridun biru yatil aghyari saking ningali sakliyane Allah utawi biru yatil aghyari kelawan ningali makhluk wal athari lan labet wal aqwanu lan utawi pira-pira makhluk wal aqwanu lan utawi makhluk iku dhahiratun pertelo lahum kedue muridun maujudatun tur maujud ladaihim ing dalem mungguwe muridun wal haqqu lan utawi al haq Allah
iku ghaibun ghaib anhum saking muridun. Falam yarauhu mongko ora ningali sapa muridun hu ing al-haq. Fahum mongko utawi muridun iku yastadiluna amrih dalil sapa muridun biha kelawan asya alaihi ing atase Allah. Fi hali tarkiyatihim ing dalem tingkah munggahe murid. Wal muraduna lan utawi wong kang ngarepake wal muraduna lan utawi wong kang den karepake ngapunten. Wal muraduna lan utawi wong kang den karepake wa hum lan utawi muradun iku al majdzubuna pira-pira wong kang den tarik. Iku wajahum madhep hum ing muradun sopal haku zat kang mau hak ta'ala limolo sinten al haq. Biwajhihi kelawan zate al haq al karimi kang minulya. Diwis. Wa ta'arafa lan maruhake sinten al haq ilaihim maring muradun farafuhu mongko weruh sapa muradun hu ing al haq. Wan hajabat lan dadi kehijab sapa muradun apa lahiyaru sakliyane Allah, pira-pira sakliyane Allah. Fa'u mongko utawi muradun iku yastadiluna amrih dalil sapa muradun bihi kelawan Allah alaiya ing atase asya. Fi hali tadallihim ing dalem mudune ing dalem tingkah mudune muradun. In judibu lamun den tarik sapa muradun ibtidaan ing dalem kawitane. Au ba'da sulukihim utawa ing dalem sakwise suluke muradun. Ingkanu lamun ana sapa muradun ana iku min ahlihi saking ahline jadab. Wa hum lan utawi muradun iku al-arifuna pira-pira kang arif. Fa innahum mongko sak temene al-arifun iku min ahlil jadbi tetap setengah saking ahli jadab, ahli dentarik. Aidon hale maneh. Lakin li syiddati tamakkunihim. Tetapi krana bangete mapane muradun fi ahwalim ing dalam pira-pira ahwal keadaane muradun wa arifin ngapunten. Lakin li syiddati tamakkunihim tetapi krana bangete mapane arifin fi ahwalim ing dalem pira-pira keadaan utawi ahwale arifin layat haru ora pertelo apa jadab alaihim ing ngatase arifin. Walidzalan krana arai layat har kila den ngendikaake apa nihayatus saliki ilakhir. Nihayatus saliki utawi pungkasane salik iku bidayatul majdubi kawitane wong kang majdub. Wawarada lan tumeka apa adamun nasi paling agung-agunge manungsa. Apane jadban jadabe iku al-anbiya'u pira-pira nabi wal mursaluna lan pira-pira utusan. Fadha mongko utawi iki dawuh iku huwa ya hadza. Fadha mongko dawuh iku huwa utawi hadza iku halul fariqaini keadaane golongan loro. Wa syatana lan ado banget apa ma perkara silae ma bainahuma kang ana ing dalem antarané fariqaini
ai ba'uda tegese adoh apa ma perkara silaima bainahuma kang ana ing dalem antarane pun fariqo ini wa dzalika lam mengkun ba'uda iku annal mustadilla sak temene wong kang amrih dalil bihi kelawan Allah ala ghairihi ing atase sakliyane Allah iku arafa waruh sapa al mustadil waruh al haqqo ing perkara kang hak wa huwa lan tawi al haq iku al wujudu wujud al wajibu kang wajib li ahlihi maring ahline al haq li ahli maring ahline nggih al haq wa huwa lan tawi ahlihi iku Allahu taala Allah taala alam yuthbit tegese ora netepake sapa mustadil ora netepake al-wujuda ing perkara kang wujud illa lahu kejaba maring Allah subhanahu halim suci Allah wa ta'ala lan halim luhur Allah wa amal hawaditsu lan ono kalane wa amal hawaditsu lan anapun utawi pira-pira perkara kang anyar iku fahum utawi al hawadits iku adamun ora ana mahdun kang murni fa asbata mongko netepake sapa mustadil netepake al amra ing perkara wa umlan utawi al amr iku al hawaditsu pira-pira perkara kang anyar al adamiyatu kang bangsa ora ana min wujudi aslihi saking wujude asline amr wa huwa lan wujudu aslihi iku Allahu taala Allah taala ai ja'ala tegese dadekake sinten Allah dadekake wujudaum ing wujude amr mustafadan ingkang den alap manfaat ingkang den alap faedah min wujudillahi taala saking wujude Allah taala alladzi kang sila alladzi qabalahum kang ngadepi sinten Allah hum ing hawadits wa dhuharolan pertelo sinten Allah fihi ing dalem hawadits fawajadu mongko nemu apa hawadits wa illa lalamun ora pertelo fahum mongko utawi hawadits iku adamun ora ana mahdun kang murni fi nadri arbabi syuhudi ing dalem pandangane ahli musyahadah ing dalam pandangane wong kang ahli syuhud wal istidlalu lan utawi amri dalil alai ing atase Allah iku min adamil usuli tetep saking ora onone usul ilahi maring Allah wal mustadillu fal mustadillu mongko utawi wong kang amri dalil bi khairihi kelawan sakliyane Allah alaihi ing atase Allah iku alal aksi tetep ing atase swalike mimma saking perkara silaima zikira kang den tutur apa mah kang wis den tutur apa mah lianahu kalau sak temene mustadil iku istadalla amri dalil bil majhuli kelawan lianahu kalau sak temene mustadil iku istadalla amri dalil sapa mustadil bil majhuli kelawan perkara kang ora den weruhi alal maklumi ing atase perkara kang den weruhi wa bil adami lan kelawan perkara kang ora ana alal wujudi ing atase perkara kang wujud wa bil amri lan kelawan perkara al khafiyyi kang samar ala dhahiri ing atase perkara kang pertelo al jaliyyi kang terang wa dzalika lan utai mengkono istadalla iku li wujudil hijabi karena wujude hijab wa wuku fihi lan karena mandeke mustadil ma'al asbabi ing dalam setane pira-pira sebab wa ila dan jika tidak demikian nukila denukilake apa innahu sak temene mustadil iku min adamil usuli saking ora onone usul famata khoba mongko kapan-kapan samar sinten Allah ai fa'ala yasihu tegese mongko ora sah apa ghaibe Allah li annahu karena sak temene Allah iku mata khoba kapan-kapan gaib sinten Allah hatta yastadilla sehingga yento gawe dalil sapa mustadil alaihi ing atase Allah bil asya'i kelawan suci wiji al hadirati kang hadir
Wa mata ba'udalan kapan-kapan atuh sinten Allah. Hatta takuna sehingga yen to ana opal asaru pira-pira labet hiya yu asar iku alati pertelo pertelo napa iku alati perkara sila alati itu silu kang nekaake sapa alati ilahi maring Allah. Ayas tadilu tegese amrih dalil sapa mustadil biha kelawan al asar alai ing atase Allah. Li anaha karena sak temne asar iku la wujuda ora ana wujud iku maujud laha kedue asar mahu ing dalem sertane Allah. Inda ahli syuhudi ing dalem mungguhe ahli musyahadah. Ahli syuhud hatta yusila sehingga yen to nekake apa asar ilahi maring Allah. Amal mahjubuna anapun utawi pira-pira kang den aling-alingi iku fala yarawna mongko ora ningali sapa mahjubun illal akwana kejaba ing pira-pira makhluk. Wa stadilluna lan padha gawe dalil sapa mahjubun biha kelawan akwan alaihi ing ngatasé Allah. Wa hum lan utawi mahjubun iku kismani ana rong bagian. Amatun rupane amatun suci amah wong kang umum wasalikuna lan wong kang padha ngambah dalan lam yasilu kang durung temeka sapa salikun ila maqami syuhudi maring maqam syuhud. Wal muradu lan utaikan dene karepake bistidlali kelawan amri dalil al majlubi kang den tarik. Oh ngapunten. Wal muradu lan utaikan dene karepake bi istidlalil majdubi kelawan amri dalile wong kang majdub alladzi kang sila alladzi hasolat kang hasil lahu kedue alladzi apa ifaqatun waras annahu sak temene alladzi hina idin ing dalem nalikane waras iku yulahidu apa namine nguasi sapa majdub al khaira ing saliyane Allah fayuthbitu mongko netepake sapa majdub wujudahu ing wujude khair biwujudihi kelawan wujude Allah subhanahu halimah suci Allah wa thubutahu lan tetepe khair bi isbatihi kelawan tetepe Allah walaisa lan ora ana apa al muradu kang den karepake iku annahu sak temene majdub iku yastadillu amrih dalil sapa majdub hina idin indam nalaikane waras bidalili kelawan dalil al aqli kang bangsa akal wa nadari lan bangsa napa namanya ningali wal fikri lan bangsa fikir. Sampun. Yen kula anu nggih napa izin teng kamar mandi. Aduh, kebelet. Bismillahirrahmanirrahim. Arutosipun. Motes. Bismillahirrahmanirrahim. Arutosipun maqala 37 Satana ibauda ma baina man yastadillu bihi alal asya. Jauh sekali perbedaan antara seseorang yang mengambil dalil akan adanya Allah itu menunjukkan sesuatu. Wahum al-muraduna al-majhubuna ilahi alladzina hum min ahli syuhud. Mereka ini orang-orang yang mengambil dalil adanya Allah menunjukkan adanya sesuatu. Orang yang mengambil dalil adanya Allah menunjukkan adanya sesuatu. Mereka ini adalah orang-orang yang dikehendaki oleh Allah, muradun. Al-majlubuna yang ditarik menuju Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini termasuk golongan ahli syuhud. Amma ibtidaan wa imma ba'da suluk. Ada kalanya makom ini itu sudah semenjak awal, sudah semenjak permulaan, dan ada kalanya setelah semasa suluk. Ada kalanya orang yang mencapai makom ini, orang yang mengambil dalil adanya Allah menunjukkan adanya sesuatu. Ketika seseorang niku ya ngoten adanya Allah menunjukkan adanya sesuatu. Dia memandang Allah dulu, dia bermusyahadah kepada Allah dulu, dia kenal kepada Al-Khaliq, kepada Sang Pencipta terlebih dahulu, baru dia memahami, lainnya Khaliq, kalau ada Sang Pencipta pasti ada yang diciptakan. Setelah dia kenal Sang Khaliq, ketika dia kenal Allah, baru dia kenal makhluk, sesuatu yang diciptakan. Kenal Allah riyen, baru kenal makhluk. Ada kalanya orang yang mencapai makom ini, itu ada kalanya sudah semenjak awal, sudah mulai lahir, sampun paham ngoten, sampun terlahir majdub. Ada kalanya ba'da suluk, setelah masa suluk, setelah mujahadah, setelah riyadu dan lain sebagainya.
Mereka ini termasuk golongan ahli musyahadah. Dan mereka ini termasuk golongan orang yang arif billah. Fa innahum la yashhaduna khairal maulahum wa yastadiluna bihi 'alal asya. Sesungguhnya mereka para arifin, orang-orang yang muradun, mereka itu tidak memandang ke sesuatu selain Allah. Mereka ini tidak memandang makhluk. Mereka ini tidak memandang makhluk dan mereka menggunakan untuk mengenal makhluk. Untuk mengenal mereka ini tidak memandang makhluk. Lah untuk mengenal makhluk, mereka ini menggunakan dalil adanya Allah. Ini menunjukkan adanya makhluk. Kalau adanya Khalik, kalau ada sang pencipta, pasti ada yang diciptakan. Ketika dia kenal Khalik dulu, baru dia kenal makhluk. Ini tingkatan yang pertama, golongan yang pertama. Au lafat au di sini bermakna wawi, dengan makna wawu. Yastadillu alaihi, dan golongan kedua yaitu orang yang mengambil dalil adanya sesuatu itu menunjukkan adanya Allah. Kenal makhluk riyen, oh iki nek menungso iki gak mungkin lah gak sing nyiptakno. Niki nek kembang dan lain sebagainya, nek wit-witan dan lain sebagainya. Oh iki gak mungkin terjadi begitu saja. Ini pasti ada yang menciptakan. Lah mereka ini napa namanya? Muridun, orang yang menghendaki untuk usul kepada Allah. Wahum al-muriduna asalikuna ilallah ta'ala. Mereka ini adalah orang yang menghendaki untuk usul kepada Allah, yang sedang menempuh jalan menuju Allah Ta'ala. Fa ahlullahi ta'ala ala kismaini, muradin wa muridin. Maka ahlullah, kekasih Allah itu terbagi menjadi dua golongan. Yang pertama nggih punika muradin dan yang nomor dua adalah muridin. Muradin nggih punika orang yang dikehendaki oleh Allah. Mungkin dijelaskan. Wa muridin dan adalah sedangkan muridin adalah orang yang menghendaki usul kepada Allah. La muradin niku orang yang dikehendaki Allah, memang Allah yang menghendaki dirinya, dan muridin niku tasih enten usaha untuk dados kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Wa in syi'ta qulta majdzubina wa hum ahlu syuhud wasalikin. Dan jika kamu mau, kamu bisa mengatakan bahwa golongan pertama ini termasuk golongan orang yang majdub. Mereka ini termasuk golongan ahli musyahadah yang menempuh jalan menuju Allah. Fal muriduna asalikun, maka seseorang dan golongan yang kedua, sedangkan golongan yang kedua yaitu orang yang menghendaki untuk usul kepada Allah, yang menempuh jalan menuju Allah. Kados kita niki, seorang murid, seorang salik, orang yang mempunyai keinginan bercita-cita usul ke hadirat Allah, nggih punika dinamai muridin. Lain muridun. Yang sedang menempuh jalan menuju Allah. Mereka ini seorang murid, seorang salik, niki fi hali culukihim mahjubuna an rabbihim bi ru'yatil ahyar wal athar. Mereka ini para salik, para murid itu pada proses perjalanan suluknya, mereka itu terhijab dari memandang Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan karena mereka terhenti memandang kepada makhluk-makhluk dan asar. Seseorang salik sing tasik proses suluk niku tiyang niku mboten saged musyahadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten saged musyahadah dhateng Allah Subhanahu wa taala karena sing dilihat hanya makhluk. Nggih kados kita niki. Tasik dereng saged musyahadah kepada Allah, sing dilihat namung sebatas makhluk mawon. Disebabkan karena terhenti pada makhluk-makhluk dan asar-asar. Wal aqwanu dhahiratun. Wal aqwanu dhahiratun lahum maujudatun ladaihim. Dan makhluk pada penglihatan orang-orang salik yang sedang proses perjalanan menuju Allah, makhluk itu benar-benar tampak nyata. Makhluk yo ketok makhluk ngoten. Ningali makhluk ya memang makhluk, ngetingali ngoten. Yen seorang salik sing proses perjalanan menuju Allah. Wal haqqu ghaibun anhum falam yarahu. Sedangkan Allah dalam pandangan orang salik yang sedang proses berjalan menuju Allah, Allah itu ghaib. Allah itu tidak terlihat. Tidak bisa bermusyahadah kepada Allah mata batinnya. Maka mereka ini tidak melihat Allah Subhanahu wa taala, maka mereka ini tidak bermusyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahum yastadiluna biha alaihi fi hali tarkiyatihim. Karena mereka ini tidak mengenal Allah, karena seorang salik yang proses suluk niki hanya sebatas melihat makhluk, bukan melihat Allah. Allah itu gaib dalam pandangan mata batinnya, maka mereka untuk naik kelas, untuk mengenal Allah,
mereka menggunakan dalil adanya makhluk ini menunjukkan adanya Allah. Tentunya ketika terjadi sesuatu, ini gak mungkin terjadi begitu saja. Aku dicaci maki wong dan lain sebagainya, ini gak mungkin terjadi begitu saja. Ini terjadi karena enten campur tangane pangeran. Makhluk ini tercipta karena ini campur tangane pangeran. Sehingga emo datang Allah, sehingga istighfar, sehingga mau subhanallah, masya Allah dan lain sebagainya. Menggunakan dalil adanya makhluk menunjukkan adanya Allah. Niki tingkatan yang pertama, tingkatan seorang murid. Untuk naik kepada level yang tinggi, mereka menggunakan dalil adanya Allah, adanya makhluk menunjukkan adanya Allah, menggunakan perantara makhluk. Sedangkan wal muraduna wa hum al majzubuna wajahum al haqqu ta'ala biwajhil karim wa ta'arafa ilaihim fa'arafuhu. Sedangkan golongan muradun, golongan orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka ini adalah golongan orang yang jadab, orang yang ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka golongan ini Allah itu menghadap kepada golongan ini. Allah itu menghadap kepada golongan orang-orang yang majdub. Dan Allah mengenalkan dirinya, Allah mengenalkan zatnya kepada orang-orang yang majdub. Karena Allah ini telah mengenalkan zatnya kepada orang-orang yang majdub, maka fa'arafuhu, maka orang-orang majdub ini kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang ini asik tenggelam dalam menyaksikan Allah Subhanahu wa taala. Kanton asik menyaksikan Allah taala, wan hajabat anhum al-aghyar. Maka orang ini terhalang dari melihat makhluk-makhluk. Yang niki hanya sebatas melihat Allah Subhanahu wa taala, mboten melihat makhluk. Ningali napa mawon, ketingali niku ningali pangeran. Mboten ningali makhluk. Sing diemut namung Allah Subhanahu wa taala, mboten emut dhateng makhluk. Niku tiyang-tiyang ingkang jadab. Fahum yastadiluna bihi 'alaiha. Maka orang yang demikian ini fahum yastadiluna bihi 'alaiha fi hali tadallihim in judifu ibtidaan au ba'da sulukihim in kanu min ahlihi. Maka mereka ini orang-orang jadab untuk turun itu menggunakan dalil. Karena mereka ini mboten kenal dhateng makhluk, maka untuk kenal dhateng makhluk mereka menggunakan dalil adanya Allah itu menunjukkan adanya makhluk. Adanya Khalik ini menunjukkan adanya makhluk. Adanya Sang Pencipta ini menunjukkan adanya yang diciptakan. Niku prosesnya tiang-tiang ingkang majdub. Jikalau mereka ini jada pada permulaannya atau setelah suluknya. Jika mereka ini termasuk golongan-golongan orang yang jadab. Wahum al-arifun fa innahum min ahlil jadbi aidon. Dan orang-orang arif, sesungguhnya mereka orang-orang arif itu termasuk golongan orang jadab juga. Tentunya orang arif itu sebenarnya termasuk golongan orang-orang jadab. Yang sampun arif itu termasuk golongan orang jadab. Sejatose ngoten. Lakin li syiddati tamakkunihim fi ahwalihim la yadharu alaihim. Tetapi keranten orang-orang arif ini sangat mapan ahwalnya, sangat mapan keadaannya. Sampun siap untuk menerima hal-hal yang ingin dicurahkan oleh Allah, maka kejadabannya ini tidak terlihat. Tentu saja ketinggalan kados yang normal. Tentu saja yang arif itu sebenarnya orang yang jadab. Orang arif pun itu sebenarnya juga golongan orang jadab. Tetapi karena mereka ini sudah siap ahwalnya, keadaannya itu sudah siap untuk menerima apa yang akan Allah berikan, maka mereka ini jadabnya tidak terlihat. Sehingga kados yang normal. Walidzakilah nihayatul saliki bidayatul majdub. Oleh karena itu dikatakan bahwa akhir dari proses perjalanan seorang salik itu merupakan permulaan dari perjalanannya seorang majdub. Niki enten teng makalah 268. Dibahas niki teng makalah 268. Nihayatul salik, akhir dari perjalanan seorang salik. Niku permulaan perjalanannya seorang majdub. Yen ya ngoten lah. Wa walada adamun nas jadban al-anbiya wal mursalun. Dan kejadaban yang dimiliki oleh manusia yang paling agung. Kejadaban yang dimiliki oleh manusia yang paling agung itu dimiliki oleh para nabi dan para rasul. Tiang jadab sing paling nemen niku para nabi dan para rasul.
Tapi nggih wangsul malih kados kala wau lisidati tamakunihim fi ahwalihim la yadharu. Tapi karanten mapan ahwal niku siap maka tidak terlihat. Fahadha huwa halul fariqo ini. Maka keterangan ini itu menunjukkan perbedaan dari dua golongan ini. Wasyattana ma bainahuma ay bauda ma bainahuma. Jauh sekali perbedaan antara keadaan dua golongan ini. Wa dzalika anna mustadilla bi ala ghairihi arafal haqqo wa huwa wujudu al wajib li ahlihi wa huwa Allah taala. Sesungguhnya perbedaan itu adalah perbedaan jauh sekali perbedaan antara kedua golongan ini. Perbedaan itu adalah sesungguhnya orang yang mengambil dalil adanya Allah menunjukkan adanya makhluk. Mereka ini orang yang berdalil demikian, mereka itu mengetahui perkara yang hak, perkara yang wujud, perkara yang wajib itu dikembalikan kepada ahlinya, dikembalikan kepada yang memiliki, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Alam yuthbit al-wujuda illa lahu subhanahu wa ta'ala. Mereka ini golongan yang sudah arif, mereka ini tidak menetapkan suatu perkara yang wujud kecuali dikembalikan utawi kecuali dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Perkara iki wujud karena wujudnya pangeran. Niku pemahamane tiyang-tiyang ingkang sampun arif. Wa amal hawaditsu fahum adamun mahdun. Adapun perkara yang baru itu tidak ada yang murni. Perkara yang baru itu tidak ada. Fa'as batal amro wahum al hawaditsu al adamiyah min wujudi aslihi wa huwa Allah taala. Maka mereka orang yang mengambil dalil adanya Allah menunjukkan adanya sesuatu, mereka menetapkan suatu perkara, yaitu perkara-perkara yang adam, itu dikembalikan kepada wujud asalnya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Terusnya tiang-tiang sampun arif ketika menetapkan suatu, ketika melihat sesuatu, melihat napa mawon niku sadar bahwa perkara iki enek karena Allah. Perkara ini wujud karena ada wujud Allah. Perkara ini tampak karena ada tajalinya Allah dan lain sebagainya. Kados teng maqala al-kaunu kullu dzulmatun niku. Al-kaunu kullu dzulmatun wa inna ma'ana rahu dhuhurul haqqi fihi. Alam itu semuanya kegelapan, makhluk itu semuanya kegelapan. Maksudnya kegelapan teng sarkawi niku tidak ada. Makhluk itu semuanya tidak ada. Wa inna ma'ana rahu dhuhurul haqqi fihi. Dan yang membuat makhluk itu ada, itu karena adanya Allah di dalam makhluk tersebut. Karena ada tajalinya Allah dalam makhluk tersebut. Ya ngoten lah. Pundi-pun. Ai ja'ala wujudahum mustafadan min wujudillahi ta'ala. Alladzi qabalahum wa dhuhara fihim fawajadu. Yakni Allah menjadikan wujudnya perkara-perkara tersebut itu diambil dari wujud Allah Subhanahu wa taala. Perkara makhluk itu wujud itu diambil dari wujudnya Allah Subhanahu wa taala. En boten enten wujudullah, mongko perkara niku nggih boten bakalan wujud. Yakni Allah itu tampak dan nyata di dalam perkara tersebut. Karena Allah itu tampak, karena Allah itu nyata dalam perkara tersebut, maka perkara itu tampak kelihatan. Kados teng maqala 19. Kados maqala al-kaunu kullu dzulmatun niku. Dan jika tidak demikian wa illa fahum adamun mahdun. Dan jika tidak demikian maka napa namine? Maka sesuatu itu tidak bakalan ada. Fi nadhari arbabi syuhud, di dalam penglihatan orang-orang yang ahli musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal istidlalu alaihi min adamil wusul ilahi. Dan orang-orang yang mengambil dalil adanya sesuatu menunjukkan adanya Allah, itu menunjukkan karena mereka itu tidak wusul, karena mereka itu belum wusul kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Orang yang menggunakan dalil makhluk iki enek, iku makhluk gak mungkin ada begitu saja. Ini pasti ada yang menciptakan. Ningali makhluk riyin baru sadar tentang pangeran. Orang-orang niki kados ngaten niki, kados tiang-tiang pada umumnya itu disebabkan enggak ada pandangan ngoten niku disebabkan karena belum usul kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang ini sudah usul, maka orang ini akan melihat Allah dulu baru memandang makhluk. Kados teng keterangan wau.
Pun. Fal mustadillu bi khairihi alaihi alal aksi mimma dzukira. Dan orang yang mengambil dalil adanya sesuatu menunjukkan adanya Allah itu kebalikan dari apa yang telah diterangkan sebelumnya. Li'annahu istadalla bil majhul 'alal ma'lum wa bil adam 'alal wujud wa bil amr al khafiyyi 'ala dhahir al jaliyyi. Karena sesungguhnya mereka mengambil dalil, mengambil petunjuk dengan perkara yang tidak diketahui untuk menunjukkan perkara yang diketahui. Menggunakan perkara yang adam, perkara yang tidak ada untuk menunjukkan perkara yang wujud. Menggunakan perkara yang samar untuk menunjukkan perkara yang dohir dan terang. Wa dzalika li wujudil hijab wa wuqufuhu ma'al asbab. Wa wuqufihi ma'al asbab. Dan demikian ini itu disebabkan karena adanya hijab dan terhentinya mereka pada asbab-asbab. Orang yang melakukan demikian itu menggunakan dalil adanya makhluk itu menunjukkan adanya Allah itu disebabkan karena adanya hijab pada mata batin mereka. Wa illa nukila innahu min adamil usul. Dan jikalau tidak demikian, yang seseorang niki tidak ada hijab, jika seseorang itu tidak ada hijab, maka famata khoba, maka semenjak kapan Allah itu ghaib? Jika tidak ada hijab, maka semenjak kapan Allah itu ghaib? Kata contoh misal mawon ilustrasi nih Ka'bah. Ka'bah niku nyoto, Ka'bah niku wujud. Teng Arab Saudi mereka Ka'bah niku nyoto, enten wujud. Tapi keranten adanya hijab yang menghalangi penglihatan kita sehingga Ka'bah niku samar. Sehingga Ka'bah niku ghaib, boten ketinggal teng kita. Asline Ka'bah niku wujud, asline Ka'bah niku ada. Tapi keranten adanya hijab, keranten kata bangunan yang menghalangi kita untuk melihat Ka'bah, mongko Ka'bah itu tidak terlihat, Ka'bah itu ghaib. Maka jikalau tidak adanya hijab, maka pasti Ka'bah itu terlihat. Maka Ka'bah itu pasti terlihat. Keranten Ka'bah itu memang benar-benar wujud. Wa illa, dan jikalau tidak, famata khoba, dan jikalau tidak adanya hijab, maka semenjak kapan Ka'bah itu ghaib? Semenjak kapan Ka'bah itu tidak ada? Padahal Ka'bah itu benar-benar ada. Intine Ka'bah itu tidak ada dalam penglihatan kita. Itu bukan karena Ka'bah tidak ada, tapi karena adanya hijab yang menghalangi mata kita untuk melihat Ka'bah. Intine ngoten. Sami ugi kalian niki Allah itu wujud. Allah itu wujud. Allah itu ghaib dalam batin kita. Kita tidak bisa bermusyahadah menyaksikan Allah Subhanahu wa taala itu disebabkan karena adanya hijab. Jikalau tidak adanya hijab, jikalau tidak ada hijab, maka pasti kita akan bisa melihat Allah Subhanahu wa taala. Intinya ngoten. Dan jikalau tidak ada hijab, semenjak kapan Allah itu ghaib? Jika tidak ada hijab, maka kita pasti akan melihat Allah. Jika tidak adanya hijab, maka semenjak kapan Allah itu ghaib? Semenjak kapan Allah itu samar dalam penglihatan kita? Padahal Allah itu benar-benar wujud. Intinya Allah itu ghaib, Allah itu samar. Kita tidak bisa bermusyahadah kepada Allah itu bukan karena Allah itu tidak ada, bukan karena Allah itu ghaib, tapi karena adanya hijab dalam hati kita. Jika tidak adanya hijab, maka kita pasti akan bisa bermusyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ngotenlah. Ai fala yasi famata khoba ai fala yasihu di anahu mata khoba. Maka semenjak kapan Allah itu ghaib? Sesungguhnya tidak sah, sifat ghaib bagi Allah itu tidak sah. Sampai-sampai kamu mengambil dalil adanya sesuatu itu menunjukkan adanya Allah. Wa madza fa'udha hatta takunal athar hiya allati tusilu ilaihi. Dan semenjak kapan Allah itu jauh sampai-sampai kamu membutuhkan tanda-tanda untuk bisa mengantarkanmu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ay yastadilla biha alaihi. Yakni kamu mengambil dalil, kamu menggunakan petunjuk, asar-asar, tanda-tanda untuk mengantarkanmu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Li'annaha la wujuda laha ma'hu, karena sesungguhnya li'annaha la wujuda laha ma'hu, karena sesungguhnya tidak ada wujud bersama Allah Subhanahu wa taala. Inda ahli syuhud hatta tusila ilahi. Menurut pandangan ahli musyahadah sampai mengantarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Terusnya bagi pandangan ahli syuhud tidak ada sesuatu yang bersama Allah. Amal mahjubun, adapun golongan orang yang dihijab, fala yaruna ilal aqwan, maka mereka itu tidak melihat sesuatu kecuali melihat makhluk.
Dadose yen mahjub, seseorang yang terhijab, mereka ini hanya sebatas melihat makhluk, bukan melihat Allah Subhanahu wa taala. Wa yastadiluna biha alaihi wa hum kismani amatun wasalikun lam yasilu ila maqami syuhud. Dan mereka orang yang mahjub itu mengambil dalil adanya makhluk ini menunjukkan adanya Allah. Orang yang mahjub itu untuk kenal Allah itu menggunakan dalil adanya makhluk ini menunjukkan adanya Allah. Dan orang-orang yang mahjub, orang-orang yang terhalang itu terbagi menjadi dua, yaitu amah orang umum dan yang nomor dua adalah seorang salik yang belum sampai pada makom syuhud. Seterusnya yang mahjub, orang-orang yang terhalang niku terbagi menjadi dua, orang amah dan orang salik. Lah orang amah, orang umum niku belas mboten eling pangeran belas. Cara ningali napa mawon niku mboten eling pangeran belas. Angsal sesuatu sukses, aku iso lunga kaji berkat planningku sekian lama, berkat celenganku sekian lama, usahaku dan lain sebagainya. Belas mboten eling pangeran, babar pisan belas. Sedangkan yen napa seorang salik niku kenal lho aku iso lunga kaji iki yo alhamdulillah dikai hidayah oleh nabung dan lain sebagainya. Tasih enten pangeran-pangeran lah. Iku seorang salik. Pokoknya aman ini mboten kenal pangeran belas. Ketika nopo tertimpa sesuatu, niku nggih ningali nggih murni sesuatu niku mawon ketika dipisui tiyang nggih. Oh berarti wong iki sing musuhi aku dan lain sebagainya. Ketika angsal sesuatu diparingi sesuatu ya berarti wong iki sing apik. Belas mboten eling pangeran. Akhirnya gandole teng niku dan lain sebagainya. Ketika saged hadir majelis taklim ngeten nggih, iki yo usahaku iso ngene, iso hadir taklim iki yo engko wis tak siapno mulai awal. Mboten nemu lak niku merupakan hidayah pangeran. Nggih ngoten lah sebagainya. Ketinggalan jamaah dan napa namine mboten napa tertinggal istiqomah dan lain sebagainya. Nggih mboten eling pangeran blas, mboten eling dosa dan lain sebagainya. Yo iki karena keteledoranku dan lain sebagainya. Mboten imut pangeran blas. Tapi lak salik niku ketika napa namine tertimpa sesuatu niku tasih enten imut pangeran. Oh iki wong iki misoi aku, iki gak mungkin terjadi lah gak pangeran ngersakno dan lain sebagainya. Tasih enten pangeran-pangerane. Niku bentuknya amak kali salik sing dereng usul ngantos makom musyahadah. Wal muradu bil istidlal al majdub alladhi hasalat lahu ifaqah innahu hina idin yulahidu al khair fayuthbitu wujudahu bi wujudihi subhanahu wa subutahu bi itsbatihi. Dan yang dimaksud dengan mengambil dalilnya orang majdub yakni orang majdub yang telah sembuh dari kemajdubannya. Ketika seorang majdub ini telah sembuh dari kemajdubannya, maka cara mengambil dalilnya orang majdub ini, mereka tidak memandang sesuatu. Kecuali mereka ini menetapkan wujudnya sesuatu itu dengan wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Dan tetapnya sesuatu itu dengan tetapnya Allah Subhanahu wa taala. Walaisal murad annahu yastadillu hina idin bidalil al-aqli wa nadari wal fikri. Bukanlah yang dimaksud ini mereka ini menggunakan dalil dengan dalil akal, dalil nadar dan dalil fikir. Dadose tiyang niki tiyang majdub sing napa namine tiyang majdub sing sampun waras ketika melihat sesuatu niku langsung sadar oh iki wujud karena wujudnya pangeran langsung otomatis ngoten mboten usah mikir-mikir. Lah gitu kan tasik mikir-mikir. Oh iki terjadi karena pangeran pokok tasik mikir-mikir lah. Iki gak mungkin iki terjadi lah. Gak takdir pangeran itu gak mungkin. Tasik enten mikir-mikir. Tasik enten proses berpikir. Tapi yang kaum majdub yang sampun saras, sampun sembuh dari kemajdubannya niku langsung otomatis auto. Cara maca, cara tiang maca niku enten tulisan sate. Niku lak tahu kaum majdub niku langsung maca, langsung otomatis maca sate. Boten usah mikir-mikir langsung auto, ningali sate langsung maos sate ngoten. Tapi lak tiang sing dereng majdub, tiang sing kados-kados kita niki tasih butuh napa namine tasik mikir-mikir, tasik tafakur dan lain sebagainya. Terusnya ketika ningali sate niku untuk mengenal Allah niku tasik dieja, esasa, TET lah. Terusnya yang napa namanya, yang seorang yang sampun majdub, yang sampun sembuh dalam kemajdubannya ketika melihat sesuatu langsung otomatis membaca. Ini semuanya wujud karena Allah Subhanahu wa taala.
Ini tetap ada karena ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi lah orang yang belum majdub, orang yang belum arif niku tasik ngeja. Tasik butuh perantara untuk sampai kepada tingkatan niku. Oh, lumayan. Belajar kan buatan niku. Nggih. Ya pun monggo pun. Bismillahirrahmanirrahim. Lajengaken. Ada saya janji nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Niki enten napa lanjutane soalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Liyungfik. Bismillahirrahmanirrahim liyungfik becik nafakahane. Becik nafakahake. Sapa du saatin wong kang duweni kajembaran. Min saatihi saking kajembarane. Rupane alwasiluna wong kang wis usul ilahi maring Allah. Aisyarah tegese isyarah ila halil wasilina. Maring keadaane pira-pira wong kang padha usul ilahi maring Allah taala halim Allah risinten Allah. Fa innahum lama kharaju fa innahum mongko sak temene wasilin. Iku lama kharaju semangsane metu sapa wasil min sijni ru'yatil aghyar saking kunjorone ningali sakliyane Allah. Ila fadha'i tauhidi maring lapangan tauhid. Wa kamalil istibsari lan sempurnane peningal. Ita saat mongko dadi luas apa masafatun nadorihim napa namine jarak peningalane wasilin. Wa ufidulan den soake alaihi ming atase wasil apa ulumun pira-pira ilmu wa asrarun lan pira-pira rahasia. Ilahiyatun kang bangsa ilahi. Fasoru mongko dadi sapa wasilin. Dadi iku ya muduna paring bantuan sapa wasil al khaira ing wong liya wa tasarrufuna lan nafaqake wa tasarrufuna lan nasarufake sapa wasil fi awalimihim ing dalam biro-biro alami wasil al batini yati kang bangsa batin kaifa hale kaya apa sya'u ngarepake sapa wasil wa man lan utahe sapane wong iku kutira lamun den batesi sapa man apa rizkuhu wa man undai sapane wong iku kutira lamun den batasi alahi ing atase man apa rizkuhu rezekine man iku asairuna wong kang padha mlaku ilahi maring Allah ai isyarah tegese isyarah ila halisa irina maring keadaane wong kang mlaku ilahi maring Allah fahum mongko utawi sairun iku makdurun dan batasi alaihi mengatasi sair fi arzakil ulumi ing dalam pira-pira rezeki ilmu wal fuhumi lan pira-pira kefahaman mahbusuna tur iku den kunjara fi madikil khayalati ing dalam rubeke pira-pira khayalan warusumi lan pira-pira gambar. Yungfikuna padha nafaqahake sapa sair mimma sanging perkara silai ma'atahum kang maringi hum ing syair sapa Allah Gusti Allah min fadlihi saking kanugrahane Allah nyatane minarisi rizki al muqaddari kang den kira-kiraake abdo iki kang rubah ala khairihi ing atase sakliyane syair wa yatasarrufuna lan nasarufake sapa sair fi awalimihim ing dalem pira-pira alami sair ala qadrima ing atase kadare perkara silaima tohum kang maringi ma hum ing syair sapa Allah Gusti Allah azza wa jal. Pun Bismillahirrahmanirrahim artosipun hendaknya seseorang liung fi sa'ati min sa'atihi alwasiluna ilaihi. Hendaknya seseorang yang punya keluasan harta kefahaman, yaitu orang yang telah wasil kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang telah usul ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Aisyaratan ila halil wasilina ilaihi taala, yakni ini merupakan petunjuk tentang keadaan seorang yang telah usul kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa innahum lama kharaju min sijni ru'yatil aghyar ila fada'i tauhid wa kamalil istibsar itasa'at masafatu nadorihim.
Sesungguhnya mereka para wasilin, ketika mereka itu telah keluar dari penjara melihat makhluk menuju lapangan tauhid dan sempurnanya penglihatan, maka menjadi luaslah jarak penglihatan mereka. Ketika seorang itu sampun wasil, maka dia itu telah keluar dari penjara melihat makhluk. Mereka ini bukan melihat makhluk malih, tapi dia telah memandang lapangan tauhid dan sempurnanya penglihatan. Ketika seseorang sudah mencapai makom itu, maka itasaat masafatu nadarihim. Maka luaslah jarak penglihatan mereka. Wa ufidu alaihim ulumun wa asrarun ilahiyah. Mereka ini akan ditumpah ruahkan kepadanya ilmu-ilmu dan sir-sir ilahiyah, sir-sir ketuhanan, rahasia-rahasia ketuhanan. Mereka ini akan mendapatkan ilmu-ilmu dan rahasia-rahasia ilahiyah. Faswaru, maka mereka ini akan menjadi yamuduna al-khaira. Mereka ini akan menjadi yamuduna al-khaira, membantu orang lain. Wa yatasarrufuna fi awalimihim al-badiniyah kaifa sya'u. Dan mereka akan menasarufkan alam batin mereka sesuai dengan kehendak mereka. Orang yang telah sampai wasil, maka orang ini akan menjadi orang yang bisa membantu orang lain. Orang yang bisa membantu orang lain. Dengan keluasan ilmu, dengan keluasan kepahaman, kata sampun usul, maka orang ini sudah bisa membantu orang lain untuk kenal datang Allah Subhanahu wa taala. Wa yatasarrufuna fi awalimihim al-batiniyah. Dan mereka ini mampu yen napa kula mau teng kitabe sinten karanganipun Romo Yai Abdul Majid pengarang kitab pengarang Sholawat Wahidiyah niku memaknai niki wa yatasarrufuna fi awalimihim niku maknai mampu menguasai batin mereka, mampu menguasai alam batin mereka dan mampu menguasai alam batin orang lain. Dijelaskan kalian beliau sing dimaksud alam batin nggih punika sifat-sifat nafsu dan sifat-sifat hati. Seseorang yang sampun wasil, orang itu mampu menguasai nafsu nih, mampu mengendalikan nafsu nih. Dan dia juga mampu untuk mentarbiyah, untuk mendidik nafsu orang lain, mendidik hati orang lain untuk kenal datang Allah Subhanahu wa taala. Niki dia ingkang sampun wasil. Bahkan niku menjadi tugasnya. Tentang kitab Fathur Rabbani ini dijelaskan. Ketika seorang itu mencapai makom tertentu, maka orang ini itu mempunyai tugas, mengemban tugas untuk mendidik, mengenalkan orang lain datang Allah Subhanahu wa taala. Bahkan beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku enten sing mengartikan, enten sing mengartikan julukan Al-Haddad. Al-Haddad niku maknane bahasa Arab niku maknane pandai besi. Enten sing maknai, ulama sing mengartikan bahwa beliau Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku mendapat julukan Al-Haddad. Niku keranten keahlian beliau dalam menempa hati orang lain. Beliau adalah penempah hati orang lain. Beliau adalah penempah hati murid-muridnya untuk kenal datang Allah Subhanahu wa taala. Karena niku beliau dijuluki Al-Haddad. Enten sing berpendapat ngoten. Al-Haddad, Imam Abdullah bin Al-Haddad. Terus ketika seseorang itu sudah sampai pada makom wasilin, mereka itu bisa membantu, bisa mentarbiyah orang lain untuk kenal datang Allah Subhanahu wa taala. Wa man qudira alaihi rizqu asairuna ilaihi. Dan sedangkan orang yang terbatas rezekinya, terbatas rezeki kefahaman ilmunya, yakni ini menunjukkan tentang keadaan sairin, orang yang berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka ini itu terbatas. Ilmu dan kefahamannya itu terbatas. Disebabkan karena mereka ini masih terpenjara pada sempitnya hayalan-hayalan dan gambar-gambar makhluk. Mereka ini menafkahkan apa yang telah Allah berikan berupa rizki yang sempit kepada orang lain. Dan mereka ini menasarufkan alam batin yang mereka miliki yang telah Allah berikan kepadanya. Sampun. Itu makalah 38. Sampun jika pemimpin yang sedaya kita niki mungkin betul keberkahan dan kemanfaatan dalam kita sedaya. Amin. Amin.